Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM. Bon dia ku Hesus, bon dia mi amigonan, mi rumannan, tur kos bon, hopi éksito, prosperidat nos ta deseá awe riba djahuebs saserdotal. Djahuebs saserdotal kaminda nos ta resa pidi Dios no solamente pa nos pero sí pa esnan ku lo bini nos tras. Pa vocacionnan sacerdotal y religioso. Terry, bon dia. Bon dia. Eh, na cada un di boso, Ro, Kofi y cada un di mi hermagnan, eh, bon dia, turcos bon, hopi éxito, manera nos a reza. Djajueps vocacional, un dia y tur djajueps pa nos sea consciente, cae na cuenta di e valor e importancia di di nos vocacionnan, de nos comunidad, di cada sacerdote, di cada religioso de nos comunidad. Caminda nos tur ta wordo yama pa nos reza, pa nos intercede, pa nos sostene, pa nos compaña nos sacerdotenan, pa nos mantene nos uni cune, cu nan, y pa nos forma e comunidad cu Dios ta desea. Djahuebs sacerdotal, un dia caminda nos mester para ketu y pidi Dios, e doño di cosecha, manda trahadornan pa cosecha. Manera anteayer a ma lesa un articulo di e coran di nos aki banda, ta falta e pastor na Boneiru, pastor catolico na Boneiru, ta falta. Mi ta pone un. Mi ta pone asina grande bisa, bisa ban resa, ban resa, ban pidi pa nos pastornan católico, ban resa pidi pa Dios manda pa nos sacerdotenan, misionero, eh, religioso, hendenan consagrá pa nos comunidad. Nos tin mester di sacerdote sí, pero tambe di laiconan, laiconan fervoroso cu ta compromete nan mes cu nos comunidad, cu nos pueblo. Y esey ta nos tarea, esa, esa aki ta nos mision, reza, intercede pa Dios manda pa nos. Obedecido na Cristo Jesús su peticion, reza, pidi, Doño di kosecha manda trahadornan pa kosechá. I p'esei nos ta resa. Nos ta resa pa Papa Francisco, nos Papa, nos guia. Nos ta resa pa nos Obispo Luis Antonio Seco i pa kada obispo rònt mundu. Nos ta resa pa kada saserdote, pa kada religioso, pa kada un di esnan ku nos a laga tur kos nos tras pa nos atendé Dios. su pueblo. Esei ta un balor. I p'esei nos tur, nos tur, amigo i amiga, nos tur ta yamá pa resa, pa sostené, pa kompañá nos saserdotenan. Tin biaha pueblo ta lubidá riba nos i nos ta keda sin resa pa nos perseverá, pa nos sea santifiká, pasobra nos tur tin mester di sosten, di ánimo, di forsa pa nos forma un famia. No kere ku riba nos mes nos por tur kos. Na promé lugá, Dios. E ta esun ku ta sostene nos, ku ta yuda nos. I na dje p'e nos ta ei. I di dos, nos tin un kompromiso. Komo laiko, bosonan ta pertenesé na e saserdosio real, na e famia santu. I nos tur ta forma un saserdosio. Nos, komo saserdote, ministerio saserdotal, i boso komo laikonan, e saserdo, e saserdosio e ku Dios, e saserdosio komun ku ta hasi nos uno den Kristu Hesus. P'esei, for di awe i tur dia, na lugá di kritiká i ferfelá i estorba bida saserdotal bai dilanti, ban komprometé nos, ban resa, ban pidi Doño di kosecha manda pa nos Spiritu Santu, pa nos perseverá, pa nos no desanimá, pa nos komo saserdote sea santu ku boso yudansa, ku boso protekshon. Ku boso grasia. Ese ta un tarea, mi amigo i mi amiga. Di bo ku mi, si nos ta kreyente, si nos ta hendenan di fe, ban sostené, ban kompañá, ban animá nos saserdotenan katóliko pa nos kumpli ku nos tarea, ku nos mision di tur dia, rezando. Kompañando, animando. Bos a komprondé kaba. I p'esei mi ke yama Dios danki, danki na primer lugá pa Dios mi saserdos, pa e saserdosio, pa e ministerio ku Señor a duna mi e grasia di di mi por sirbi, sirbiele den nos komunidat meimei di bos. Mi ke pone Señor Hesus bo dilanti, nos Papa Francisco, nos Obispo Luis Antonio. Den nos Obispo mi ke pone bo dilanti kada saserdote, kada religioso, kada un di esnan ku a konsagrá i nan ta sigui konsagrando nan bida na abo. Pa kada hóben, hòmber i muhé balente, dispuesto di sigui bo i ku nan ta formando aworakí den un seminario òf un konbento. Mi ke yama bo danki pa nan, Señor. Toka nan kada un ku bo forsa, ku bo poder, ku bo lus. Yena nos tur di sabiduria, di fortalesa, di santidat. Duna nos Spiritu Santo e plenitut pa nos sirbi bo, Señor, presente meimei di nos komunidat, kaminda i unda ku nos ta. Yena nos ku poder he Cristo Jesus. I kita for di mi, for di nos tur, hendenan konsagrá, e lokual ku no ta di bo, Cristo Jesus, pa nos por sirbi bo di mente i kurason, pa nos por konsagrá nos mes na bo i pa nos biba segun bo boluntat i bo deseo, bo propósito. Trama bo grasia riba henter nos komunidat, Señor. Bendiciona cada mama y cada tata. Bendiciona nan familia y nos familia y escoge den meimei di nan vocacionnan sacerdotal y religioso. Señor Jesus, toca cada lider di nos comunidad. Toca jefrao, toca meneer, duna nan sabiduria pa nan por guia. Den e kurason di e muchanan i hóbennan e deseo pa nan sirbi bo, Señor. Bendiciona, Señor, un y tur. Llenanos di paz y fortaleza, Señor. Yudanos valora, aprecia, respeta y compaña nos sacerdotenan, Señor. Nos ta sumamente contento cu nos t'ey. Y danki na Bo, Bo ta yuda nos, Señor, cumpli cu nos tarea di tur dia. Señor Jesús, cada un di mi coleganan sacerdote, esunnan cu ta pasando door di momentonan dificil, door di enfermedad, of esnan cu ta sinti nan mes so y bandona, mi ta pidi pa nan, Señor, bo ministernan, Señor. Yena nan di forsa y sabiduria pa nan por sigui cu nan trabao, Señor. Y tambe esunnan, Señor, cu pa loke sea, tambe nan ta pasando dor di momentonan dificil como hende. Ku nan no por realisá nan mes komo persona i komo saserdote o religioso. Duna nan i na nos i na mi spiritu di kombershon i bida nobo, Señor, pa nos por kuminsá un bida nobo den Bo, Señor. I di antemano mi ke yama bo danki, mi Señor, danki, mi Señor. Na bo tur honor i gloria. I hunto ku henter pueblo nos ta resa, nos ta pidi, bendiciona nos sacerdotenan, bendiciona nos religiosonan, Señor. Cuida nan, conserva nan di tur malo, Señor. Bendiciona cada joven, homber y muhe dispuesto di entrega nan bida na bo. Bendiciona nan tur cada un, Señor. Bendiciona cada mama y tata cu ta percura pa nan formacion, pa e formacion di nan yunan, Señor. Pa e mama y tata cu sa di ke se trata e vocacion y ta acompaña nan yunan, Señor, y dirigi nan yunan na bo y pone nan riba bo caminda, Señor. Yena cada mama y tata di sabiduria, di santidad, di fortaleza y duna nan generosidad pa nan por, Señor, pone nan yunan den bo sirbishi, Señor. Y de antemano, danki, masha, masha danki, mi Señor y mi Dios. Amén. Amén. Bo ta bisa, amén, asina ta. Bisa mi nomber, mi a laga mi boto na canto pa cu bo yega otro lama. Pa cu bo Yega otro lama. Awe dieshete di novèmber nos ta rekordá memoria di Santa Elisabèt di Hungaria. Santa Elisabèt nasé na aña 1207, tabata yu di Andres, rei di Hungaria. Miéntras e tabata masha hóben ainda, el a kasa ku Luis di Turingia i a duna lus na tres yu. El a dediká su bida na orashon i meditashon. Despues ku su esposo a muri, el a brasa bida di pobresa i a lanta un hospital kaminda e mes a kuida enfermo. El a muri na Marburg na aña 1231. Riba fiesta di Santa Elisabeth laga nos resa speshalmente pa nos rumannan ku ta kuida enfermonan, pa nan sigui kuida nos rumannan enfermo ku amor i sinseridat. Amen amen Santa Elizabeth y esey ta e vocacion vocacion di sirbi vocacion yamada pa haci locual cu Dios ta desea pa nos haci y tin hopi homber y muher rond mundo y manera Santa Elizabeth de Hungria ku ta pone nan bida den sirbishi di nan próhimo. I esei ta e tarea di mas bunita, di mas espesial, ora nos tur kada un konsiente kai na kuenta di ken nos ta i pakiko nos ta ei riba e mundu aki. Nos ta pone nos mes den Dios su sirbishi. Yen di kurashi i forsa nos ta bisa, Tribi bisa, Atami aki, Señor. Atami aki, sin miedu, yen di generosidat, yen di amor, di kurashi. A pesar di nos tempu, a pesar di tur kos, tòg nos ta tribi bisa, Atami aki, Señor. Mester ta nos nos disponibilidat pa ku Dios, su amor, su misericordia. Mi amigo, tin kumindamentu, bèrdat? Sigur, sigur. Sita ta pidi pa orashon pa Sita ku su famia. I tambe nos tin Sixta Today ku ta bisa bon dia ku Hesus pa tur hende. Un orashon pa Carlo i famia Today. I tambe Teodora. Un pabien i orashon pa Magna Teodora ku a hasi aña awe. Nos tin Marie Landweer tambe for di Hulanda ku ta bisa bon dia pastor. Awe mi ta resa spesialmente pa mi kerida mama ku 22 aña pasá nos Señor a tum'el den su reino. Mama sosegá na pas. Amèn. Amèn. Mama sosegá na pas. Esta bunita ora nos ta keda uní ku nos sernan kerí i ku espíritu di fe i gratitut nos ta resa, nos ta intersedé. Ami ta konbensí di esei, ku bale la pena pa nos sigui resa I pidi pa sosiego eterno di nos sernan kerí difunto, asina nos no ta lubidá nan. Hopi forsa, mi ruman i tur esnan ku e delaster tempu nan a pèrdè nan sernan kerí. Nos ta pone nan den Dios su presensia i deseá pa nan sosegá na pas. Nos intersediendo pa nan, pa nan por sosegá na pas, rezando. Ofreciendo santo sacrificio pa nan sigui den e presencia di Dios. Y pa nos ruman cu a haci aña awe, manera nos ruman Magna Teodora. Magna Teodora, masha masha pabien. Y cada un di boso cu ta cumple aña awe. Dios bendiciona boso, yena boso di paz, di fortaleza bunita. Ora nos ta haci aña, nos ta reconoce Dios su presencia, nos ta acerca busca Dios su dreche, nos ta recibi Dios su bendicion. Ese ta masha bunita. Nos ta sigui bai dilanti. I awe mi ta ofresé santu sakrifisio pa kada un di bosonan manera mi sa hasi. Resa pa kada un di boso, pa boso sigui bai dilanti. Boso ku ta skucha, boso ku ta sigui nos programa i kada un di nos enfermonan awe tambe mi ta pidi pa Señor bendishoná boso, yena boso di forsa i kurashi i pa nos tur, kada un, pa nos por keda agradesido, atento na Dios su palabra. No lubida, nos tur ta yamá. Ese ta nos vocacion. Nos ta yamá pa sirbi, pa sirbi Dios. Un Dios presente den persona di cada un cu nos ta yama próhimo. Ken cu ta, nos ta yamá pa sirbi Dios den E persona ei i nos ta hasié ku amor, ku humildat, ku sensiyes. Al fin i al kabo Dios sa tur kos, lokual ku nos kada un ta hasi pa bienestar di un i tur. Maske ku nos tin biaha no ta risibí aplauso, rekonosimentu di hende, tòg hasiele ku amor pasobra Dios sa Tur kos. I Dios mes sa rekompensá esfuerso i sakrifisio di nos tur kada un ku nos ta hasi. I p'esei e e Palabra di Dios ku nos ta tende promé lektura. No lubidá ku nos ta riba riba nos ta meditando, refleksionando liturgia di iglesia ta pone nos dilanti den e promé lektura un buki espesial. E buki di Apokalipsis òf buki di Revelashon. No ta fásil pa nos komprondé e lenguahe ku nos ta yama apokalíptiko, pasobra e apesar ku nan tin un lenguahe de simbo un simbologia ku tin biaha riba nos mes nos no por rekonosé, deskubrí, tòg henter e buki ei ta un kontesta, no lubidá, henter buki di Revelashon, di Apokalipsis, e ta un respuesta di Dios. Dios ta kontestá, e ta kontestá i i duna mundu henter un mundu ku a wordo o ku ta heridat, un mundu sin speransa, sin konfiansa, sin fe, un mundu kaminda maldat a kuminsá dominé, un mundu ku ta sufriendo momentunan difísil den tempu aya i den tempu presente. Apokalipsis o buki di Revelashon ta bira un respuesta, un kontesta yen di speransa pa tur esnan ku den e momento ei ta pasando dor di krísis o situashonnan difísil i e ta kurashá nos. Apesar di tur kos, e buki den dje Dios ta respondé na nos inkietudnan i e ta fortifiká nos pa nos sigui bai dilanti. Ban skucha. Di promé lektura. Lektura di buki di Apokalipsis di San Juan Apòstel saká for di Apokalipsis sinku, unu te dies. Ami, Juan, a mira den e man drechi di esun kende tabata sintá riba e trono un ròl skirbí di paden i di pafó seyá ku shete seyo. Mi a mira un angel fuerte ku tabata proklamá na bos altu, Ta ken ta digno pa abri e buki i pa kibra su seyonan? Pero ningun hende ni den shelu ni riba tera ni bou di tera no tabata kapas pa abri e buki ni pa mira den dje. Ami a kuminsá yora duru pasobra ningun no a tabata hañá digno pa abri e buki ni pa mira den dje. No yora! E Leon di e tribu di Huda, e rais di David, a triunfá i lo abri e ròl i su shete seyonan. Despues mi a mira, meimei di e trono i di e kuater sernan bibu i di e ansianonan, un lamchi pará manera sakrifiká, kende tabatin shete kachu i shete wowo. ku ta e shete spiritunan di Dios mandá den henter mundu. E Lamchi a yega i a tuma e ròl for di man drechi di Esun kende tabata sintá riba e trono. Despues ku el a tuma e ròl, e kuater sernan bibu i e bintikuater ansianonan a tira nan kurpa abou dilanti di e Lamchi. Kada un tabatin un arpa i skalchi di oro yen di perfume. Su oló dushi ta e orashonnan di e santunan, ku tabata kanta un kantika nobo. Abo ta digno pa tuma e ròl i pa kibra i abri su seyonan, pasobra abo a keda matá i bo a keda reskatá pa Dios ku bo sanger, hende for di tur tribu i idioma i pueblo i nashon, I bo a hasi nan pa nos Dios un reino di saserdote i nan lo reina riba tera. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Nos ta alabá bo, Señor. Boso ta mira ke bunita e ta trese e dor di simbologia un mensahe, un mensahe di speransa, di fortalesa, di fe e ta enkurashá nos. Na ken? Na tur iglesia. Un iglesia universal, uno, guiá dor di Dios mes su presensia. Ayera, den e kapítulo kuater di for di buki di Apokalipsis, i awe tambe e ta repetí e presensia di bintikuater ansiano, pero tabata papia di kuater hende, e kuater kuater figura di hende, o kuater ser bibiente, kuater ser bibiente ku figura figura di hende. E ta referí, pa nos sigui nos meditashon, e ta referí na e kuater evangelista. Si, e kuater evangelista ku ta wòrdu representá bou di figura di bestia o di hende, bèrdat? Nos tin ayera i si nos ta komprendé awe i e lenguahe ku nos tabata sigui meta riba dje, e tabata papia ayera di un un ser viviente ku figura di leon. E ta e ta e ta referí na San Marcos. San Marcos. San Marcos pasobra e ta e prome e proto evangelio ku el a trese dilanti. Evangelio es un prome evangelio ku a wòrdu skirbí San Marcos. Manera un leon ku ta sobresalí riba tur e bestia di selva fuerte, asina e protoevangelio, e prome evangelio, a wordo trese i pone dilanti e e bon notisia, e bon mensahe. I San Marcos ta wordo representa den Beibel con figura di un leon, pa nos cuminsa mira e simbologia. Despues Lucas cu ta wordo presenta E interpretá komo un un toro. E toro e pasobra e tabata evangelista ku ta papia de imágen, de imágen diferente di Hesus su infansia. No olbida e ta esun ku ta trese e figura di e imágennan bunita di pesebre, di i den dje e bestianan etcetera. I e ta pa simbolisá humildat. Un bida, e bida simpel di Dios, kon Dios el a biba i de ke manera Dios tabata move den dje den e bida humilde i sensiyo. I p'esei ta wòrdu representá komo un toro. I despues nos tin Mateo, e ser viviente Mateo, ku ta wòrdu representá ku un kara di hende. E nos ta yam'é e ta mas antropológiko. Esun ku tabata tin mas esperiensia riba hende, Mateo. I dor di su esperiensia pa ku hende i su i su bibá den e ambiente ta nan ta ponele pa e ser yamá e evangelista antropológiko. I nos tin Evangelio di San Juan. I Juan ta representá. bíblicamente como un águila. Un águila bulando bai ariba. E ta e evangelista teológico. Esun ku tin mas experiencia riba Dios. E ta mas íntimamente uní mas i mas na Dios. I i nan tur, ayera nos a mira kon nan tur tabata kanta, kanta Santu, Santu, Santu. Pa nos komprondé nos lektura di awe, triple santidat di Dios, e úniko kende nos mester duna honor i gloria. E teksto di awe ku nos ruman Golda a trese nos dilanti, Golda Angelica, ku mi ta yama bo danki di antemano, nos ta, Angela. Angela, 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 Angela. Danki Golda pa e bunita manera kon bo ta trese Palabra di Dios dilanti. Den e teksto di awe e ta konta nos dor di un di un himno. E ta un himno ku ta representá algu interesante, un himno na e lamchi ku a wòrdu sakrifiká i dor di su sakrifisio henter humanidat a wòrdu librá, ke men Kristu Hesus. Nan ta mira Hesus pará den e den e vision e Hesus pará pa representá e resureccion. I dor di su resureccion e ta e ta sali vencedó. Ta esun cu a vence morto. Ta esun ku a vense piká. Ta esun todopoderoso. Ta esun ku ku ta mustra nos e e grandesa, e poder di Dios. El a kumpli balentemente ku e tarea ku a risibí di parti di Dios Tata komo Mesías. I e ta wòrdu representá asina bunita, bèrdat? I bentikuater ansiano, boso a mira? Bentikuater ansiano. Ba ba mira di ke se trata. Bentikuater ansiano ku ta representá e Dios mes, Dios ku ta sentro, Dios ta sentro di henter humanidat, di henter iglesia. I esei nos ta yam'é iglesia, e iglesia universal representá dor di bentikuater ansiano. Dikon bentikuater? Tende. 12 ansiano ku ta representá e 12 patriarkanan di Testament Bieu i 12 apostelnan representá den Testament Nobo. E úniko ku ta meresé tur honor, poder i gloria ta Dios. For di Testament Bieu i Testament Nobo, no nan tur, nos tur ta yamá pa rekonosé Dios, Dios komo e úniko, e úniko, e berdadero Dios. I den e buki di Apokalipsis ta yama nos pa nos tuma i asumí un aktitut humilde, sensiyo. Ese ta e lenguahe, bèrdat? Nos ta tende tambe kon nan tur e otro sernan, nan tabata kita nan korona i nan tabata postra nan dilanti di e lanchi. Ese ta nifiká, tende, humildat i sumision. Humildad i sumision. Atami aki. E ta simbolo, e corona cu nan ta wordo kita ta e simbolo di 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 poder, di autoridad. Pakico? Pa bisa nos cu den eternidad, delante di Dios su presencia, ya no tin mester di nos autoridad o di poder. Delante di Dios. No tin podernan, ni gobernantenan, ni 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 privilegionan. No tin mester di esei, pasobra Dios ta esun todopoderoso. Dios ta e úniko digno di alabansa, di honor i di gloria. Esei ta e mensahe ku den kapítulo sinku di awe for di buki di Revelashon, Apokalipsis, ta trese pa nos dilanti, rekonosiendo semper Jesucristo. Esun ku tabata i ta i lo ta pa semper komo Señor i Salbador, e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu, e Lamchi ku a wòrdu sakrifiká pa nos den dje haña bida eterna. Tremendo, maraviyoso. Amén. Salmo responsorial. E refren ta bisa, Alabá sea Señor! Alab'é den asamblea di su fielnan. Nos tur? Alabá sea Señor! Alab'é den asamblea di su fielnan. Kanta pa Señor un kanto nobo, alab'é den asamblea di su fielnan. Laga Israel legra den su Outor, yunan di Sion kanta gloria di nan Rei. Nos tur? Alabá sea Señor, alab'é den asamblea di su fielnan. Nan alabá su nòmber ku balia, nan kanta salmo p'e ku arpa i tamburein. Komo Señor ta enkantá ku su pueblo i e tin korona di viktoria pa humildenan. Nos tur? Alabá sea Señor, alab'é den asamblea di su fielnan. Laga su fielnan gosa di e tesoro. Alabá sea Señor. Esei ta un un respuesta, un respuesta manera e ta bai semper den linia, berdad? Prome lectura for di buki di Revelacion, Apocalipsis, e ta sigui e salmo cu nos tabata tin awe, e salmo 149. Y den dje ta invita nos, e salmista, pa nos pone Dios central den nos cada uno su vida. Dios ta necesario? Con por laga, Dios ta necesario. Y den dje y pa medio di dje nos ta move, biba y existi. Boso sa no? Ese ta lo mas tremendo, lo mas maravilloso. Di por experiencia Dios su presencia a pesar de tur cos. Y esta motivo pa nos por sigue biba, motivo pa nos sigue lucha. Dios ta esun cu ta duna sentido, balor na nos existencia. I dor di dje i pa medio di dje nos ta traha, bo ta haña ánimo, smak pa sigui bai dilante apesar de tur kos, mi amigo i mi amiga, apesar de tur kos. Bale la pena sigui traha pa bienestar di un i tur, pasobra Dios t'ei. Mas Konvensí nos ta di ken Dios ta, mas nos ta pone nos mes den Dios su sirbishi apesar de tur kos. Sin desanimá nos, sin laga biento ku ta supla kontrario na nos estorbá nos o dominá nos. Dios, solamente Dios, den nos por haci nos vencedor de tur cos. Hala rosea, experiencia Dios su presencia den bo vida, Llamele danki, alab'é, glorifik'é a pesar de tur kos. Semper mi ta bisa boso, Ata mi aki, Señor, bo por bisa. I si akaso enfermedat, problema, krisis, difikultat ta bishitando bo, O bo ta pasando dor di un experiencia dificil? Jalado sea mi amigo, mi amiga cera wowo, maske mi no ta mira bo bis'é, bo por bis'ele, maske mi no ta mira bo, maske mi no ta sinti bo, mi sa ku bo t'ei. I pa motibu ku bo t'ei, Mi ke bisa bo ata mi aki. Asina, kibrá, sin forsa, sin ánimo, sin esperansa. Mi sa ku si mi ta pone mi mes den bo, mi ta kere den bo, bo no ta laga mi na kaya. Anto nos ta buska Dios su drechi. I buskando Dios su drechi, nos ta haña poder, nos ta haña forsa, nos ta haña sabiduria, nos ta haña lus. Nos ta lanta para i règt nos ta bai dilanti. Purba. Esei ta posibel. E ritmo, no? E ritmo ta provoca bo bale un rato awe mainta. Atami aki, Señor. Ta un ritmo hopi bunita. Pero nos por haci di nos bida un ritmo. Un ritmo for di mainta te atardi. Pone nos mes disponibel pa Dios. Dios tin mester di nos. Dios tin mester di di bo, mi amigo y mi amiga. Nos ta keha, nos ta lamenta, nos ta critica, ferfela, falta aki, falta aya, no tin pastornan, etc. Pero, kico nos ta haciendo pa nos por haña y pa nos por tin pastornan den nos comunidad? Kico abo, mi amigo y mi amiga, Kiko bo ta hasiendo pa Señor sòru pa nos, pa nos komunidat? Tin biaha nos tarea ta inkomprendibel, inkomprensibel. Nos komunidat Rincon ta un komunidat hopi riko na sentido spiritual. Nos tin pastor tur dia. Nos tin Santo Eucaristia tur dia. Cristo Jesus presente tur dia. E ta ei pa nos. Pero tòg nos no ta bini. Nos no ta aserká. Tin tres hende ku si por papia. Por ehèmpel, den nos komunidat Rincon, tres hende. Tres hende ku ta bai misa tur dia. I nan sa di ke se trata. I ora pastor ta sali pa cumpli cu un compromiso, no riba su mes sino pa nos mes iglesia, ya, nos ta keha pasobra nos no tin misa. Maske cu bo no t'ey, maske cu bo no ta bay, no mester siña ta agradecido pa cu Dios. I sa aprovecha e momento precis cu Dios ta duna nos oportunidad pa nos acerk'é, busk'é. Awor nos t'ey, dia lo yega cu solamente Dios sa si e oportunidad ey di ser presente lo sigui t'ey. Tanten nos ta pidi Señor su gracia, su luz, su fortaleza pa nos tur siña aprecia, balora e presencia di sacerdote. Esta un regalo maravilloso. Esta un oportunidad grande cu Dios ta duna nos. P'esey, mi amigo y mi amiga, nos tarea y mision ta conhuntamente cu Pastor cana dilante nos den comunion y p'esey nos ta yama pa nos cuida, pa nos balora, pa nos respeta, pa nos aprecia, pa nos mantene nos uni cu nos sacerdotenan, sernan di carne y hueso cu tin mester di e sosten di nos tur cada un. Ban purba. I na lugá di kritiká ferfelá bida di e pastor, ban resa pa pastor su santifikashon, pa pastor su bida bai dilanti, ban resa i huntu ban pidi Dios manda pa nos bokashonnan saserdotal i religioso. Bisa amen! Amen! Amen. Kumindamentu. Sí, di Yvette Albertus. Yvette, Dios bendiciona bo mas y mas. Bosonan di Hulanda, Aruba, Bonaire, Corsou, Venezuela, Colombia, Chile, Dios siga bendici bendiciendo cada uno di ustedes. Mucha fuerza, animo, semper. Confiando den Dios mi Señor y Salvador. Aleluya. Espíritu de Dios, Espíritu Santo de claridad, Espíritu de sabiduría y fortaleza, Espíritu de fe y amor, baha riba mi, purificame, baha riba cada un di mi rumannan oyente, tur esnan cu ta siguiendo e programa aki. Spiritu Santo, bin y yuda nos comprende mas y mas bo palabra, bo mensahe. Spiritu Santo, baha riba nos tur. Señor sea cu boso. Mi ta proclama boso Evangelio di nos Señor Jesucristo segun San Lucas. Y nos ta sigui medita riba capítulo 19, versos 41 te cu 44. Den e tempo allá, Segun Hesus i su disipelnan tabata yega serka Herusalen, i Hesus a mira e siudat, el a yora pa e siudat ei. El a bisa, Mare bo tambe por tabata sa Riba dia Yahwe kiko por duna bo pas? Ma awor aki esei ta eskondí pa bo. E dia ta bin ku bo enemigunan lo lanta subida di tera pa situa bo, rondona bo i changa bo di tur banda. Nan lo kaba ku bo, Herusalen, i ku tur bo habitantenan. Ni un piedra no ta keda na su lugá, pasobra bo no a rekonosé e tempu ku Dios a bishitá bo. Palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Jesús. Pasobra bo no a rekonosé e tempu ku Dios a bishitá bo. Esta tristo e palabranan di Hesus skerpi pa nos, no solamente pa nan. den su tempo, ma pa nos tambe awe mi amigo y mi amiga. Jesús ta yora. Nos por mira Jesús, e ta yora. Y e ta yora pa motibo di e curazon duro di e jefenan hudiu. Nan ta rechasá no solamente e mensahe nan di Hesus, ma tambe Hesus mes. E ta kurioso, nos por yama asina aki, ku e relato chikitu aki di e for di versíkulo 41 te ku 44 di Evangelio di Lukas kapítulo 19, E ta kontinuashon di e testo kaminda pueblo di Herusalen ta hubilá, ta alabá Hesus ku gritonan. Momento i ora ku Hesus a drenta Herusalen, nan tur tabata grita, kanta, Hosana, Hosana! E mesun pueblo lo mat'é. Despues. Esta, esta un contraste, verdad? Teribel. Despues ku Hesus sea alabá, aklamá, hubilá, awor nos ta mira Hesus yora. E ta yora. Yora mirando e siudat santo Herusalen, kaminda e ta bai muri. Hesus ta expresa su profundo tristesa pa motibu di nan kurason duro, pa pa nan terkedat, pa nan ingratitut. Esaki tambe ta konta pa nos. Pa nos sí, pa nos awendia. Cuanto di nos ta rechasá, ta sigui rechasá ke to bai Dios su palabra, Dios su mensahe, Dios su presencia? Cuanto di nos ta pone Dios su curason tristo, pone Jesús yora pa motibo di nos frialdad e indiferencia, pa motibo cu nos ta biba como si Dios mes no ta existi? I esei ta pone Dios su kurason yora tristu, mirando kuantu, kuantu nos a risibí for di Dios su amor i miserikordia, mirando kon Hesus i kuantu biaha Hesus a entregá su bida pa nos muriendo riba krus, kuantu a be nos sa tur esei, pero tòg. Nos ke sigui biba frio indiferente. Hesus ta yora, mi amigo i mi amiga. Hesus ta yora ora nos ta kita nos for di dje, ora nos no kier kambia nos mal manera i aktitudnan robes, ora nos no ke kombertí mas na dje. Mas dolor? Sí. Nos ta causa Jesús su corazón pasobra nos ta biba manera Dios no ta existi mes. Jesús ta yora pasobra e sa kico ta bay pasa cu Jerusalén y e lo y e ta yora mirando kico ta bay pasa cu nos ora nos no ta biba mas cune. E ta yora. Con por laga e ta yora. E ta yora, e ta sigui yora, mirando ku mama, ku tata, famia a lubida riba su mes. Kada ken pa su banda. Ainda nos ta sigur o nos no ta sigur ken Cristo ta? Mi amigo, djadomingo Próximo djadomingo awor aki nos lo celebra fiesta de Cristo Rey, Rey de universo. Pa nos para keto pensa riba dje, pa nos para keto pensa cu ta e unico y delaster oportunidad cu Dios ta duna nos den dje pa nos haña vida eterna, salbacion. Ban pidi resa, Señor pe yuda nos comprende e su palabra. El a yora mirando Jerusalén, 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 cu cuanto deseo mi tin, manera un galiña ta haci cu su puyitonan, di guarda bo, cuida bo bao su alanan, asina mi tabata kier cu boso. Dios ta sigui busca nos. Ke tu bai for di mainta te atardi, e ke brasa nos, e ke yuda nos, e ke pa nos sali for di nos situacion di miseria, e ke saca nos for di e buraco di perdicion, di pica, e ke libra nos, e ke duna nos bida nobo, ma nos ta resisti na dje. Pa motibo di nos terkedad, nos curason duro cu ta pone nos actua di un manera completamente otro for di Dios. Señor, pordona nos. Señor, yuda nos. Bin cerca nos, tene misericordia y yuda nos cambia nos mal manera pa asina nos por ta bo discipelnan, Señor. Fortifica nos, compaña nos, duna nos perseverancia, Señor, pa nos mantene nos fiel, estabil riba bo caminda y pa nos por bisa bo awe y semper, Señor, atame aki. Amen. Amen. Pa bo, pa bo famia, recibi un bendicion especial. Sigui kere y confia den Dios. E ta todopoderoso y na dje duna y dun'é honor y gloria dor di nos cada un su vida. Amen. Bendicion di Dios Todopoderoso, Tata, Yu i Espíritu Santo baha riba boso, keda semper ku boso. Amén. Mama Maria pidi pa nos. Te mañan ku Dios su poder. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru, 94.7 FM.